He hiranga te awa Tererua ki te ao. Koira te ingoa o te wānanga kua whakaritea mai nei e Te Whare Wānanga o Tāmaki Makaurau hei whakakotahi i ngā pouako Māori o ngā whare wānanga o te motu. Ko te koromaki ia he whakawhitiwhiti kōrero kia tokomaha ake ai te hunga Māori e whakapōtaehia ana e ngā whare wānanga huri noa. He huihuinga e kitea ai ngā whakautu me pēhea e eke ai te hunga akonga Māori ki ngā whare wānanga o te motu. Ahakoa e whai ana rātou i ngā tohu Pākehā rānei, ā, me ngā tohu Māori, ā, ka taea e rātou te pūmau tonu ai ki ō rātou Māoritanga ki roto i ngā whare wānanga me ngā kuratini. 10 tau te huna toi tauira mō te Matariki e whakahaere ana i tēnei huihuinga. Ko tā rātou i tiro nei i tēnei tau ko te tatauranga mō te hunga Māori e whakatutuki ai i ā rātou nei tohu. E ai ki nā tatauranga o nā Māori i uru ai ki roto i te whare wānanga i tērā tau, 40 ōrau o rātou i pōtaehia ki te tohu paetahi. Ko tā te minenga nei me whakarerekēhia. Mā ia tangata, mā ia tangata kia puta noa ō rātou whakaaro mō ngā mahi pai i roto i ō rātou whare wānanga. E mahi ana tātou i te kaupapa kōtahi, arā ko te te tautoko o ngā tauira Māori i roto i ngā whare wānanga kia rapu ai ngā tohu pai. Ko te whakaaro a Te Whare Wānanga o Awanuiārangi, me hoki pea ki nā tikana o mua. Te whakaaro ki pea i tēnei wā, ki te whakahoki mai i te, i te manaakitanga, i te whakakotahitanga, i te matemateaone, i, ki te awhi i ngā tauira kia noho pūmau rātou i runga i ngā mahi, ā, kia tutuki pai ai ngā mahi, kia puta ai rātou ki te ao whānui. Āpōpō ko te rā whakamutuna e hui tahi ai te minenga nei, Rāpara Tāwhai, Te Karere.